ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯩꯖꯔꯤꯕ ꯃꯈꯜ ꯃꯊꯦꯜ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯆꯦꯅꯦꯜꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯀꯣꯛꯅꯅ ꯈꯣꯏꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯀꯣꯃꯦꯗꯤ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ ꯀꯣꯃꯦꯗꯤ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯍꯥꯚꯥꯔꯠꯀꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯚꯤꯝꯅ ꯗꯨꯔꯚꯥꯁꯥ ꯃꯨꯅꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯃꯤꯡ ꯂꯩꯔꯕ ꯂꯧꯁꯤꯡꯒꯤ ꯄꯨꯀꯩ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯍꯥꯚꯥꯔꯠꯀꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯦꯝ ꯀꯊꯥꯏꯅꯕ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯌꯥꯎꯖꯗꯦ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯕ ꯃꯣꯗꯔꯟ ꯐꯣꯔꯝꯗ ꯂꯤꯖꯕꯅꯤ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯈꯤꯕꯤꯛ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯅ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯆꯥꯎꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯎꯖꯥꯎ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯙ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯗꯨꯔꯚꯥꯁꯥ ꯃꯨꯅꯤꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯟꯗꯛ ꯆꯥꯗ ꯊꯛꯇꯅ ꯏꯌꯥꯗ ꯕꯦꯔꯤ ꯃꯆꯩ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯤꯡꯗꯅ ꯂꯥꯏ ꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯤꯕꯗ ꯃꯇꯥꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯥꯟꯗꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯂꯒ ꯑꯍꯥꯎ ꯑꯊꯨꯝ ꯈꯔ ꯆꯥꯔꯒ ꯏꯁꯥ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯛꯂꯨꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯏꯅꯥ ꯈꯨꯟꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯤ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥ ꯂꯩ ꯁꯤꯗ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯕ꯭ꯂꯥꯏꯟ ꯀꯤꯡ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯅꯔꯤꯕ ꯙꯤꯇꯔꯥꯁꯇ꯭ꯔ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯍꯜꯂꯨꯔꯒꯦ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯅ ꯌꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯕ ꯍꯦꯔꯥ ꯁꯥꯞ ꯑꯃ ꯀꯥꯝꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯗꯨꯔꯚꯥꯁꯥ ꯃꯨꯅꯤꯗꯨ ꯁꯤꯔꯤ ꯍꯔꯤꯒꯤ ꯃꯤꯡꯈꯩ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯙꯤꯇꯔꯥꯁꯇ꯭ꯔꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯥꯛꯏ ꯃꯨꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯒꯦꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗ ꯊꯣꯡ ꯉꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯁꯤꯗꯤ ꯁꯥꯟꯇꯤꯗꯥꯁ ꯒꯣꯁꯥꯏꯅꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏ ꯁꯥꯟꯇꯤꯗꯥꯁ ꯒꯣꯁꯥꯏ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯂꯥꯛꯄꯅꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯩꯇꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯣ ꯇꯨꯝꯕꯗ ꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅꯅꯦ ꯂꯥꯌꯦꯡꯕ ꯆꯤꯅꯥꯏꯗ ꯆꯠꯈꯤ ꯍꯜꯂꯣ ꯍꯥꯏ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯑꯩꯅꯤꯅꯦ ꯗꯨꯔꯚꯥꯁꯥ ꯃꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯁꯦꯝꯕꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯏꯌꯥ ꯃꯆꯣꯡꯄꯠ ꯅꯥꯏꯗꯕ ꯁꯥꯔꯗꯅ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯖꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯍꯦ ꯁꯤꯁꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯌꯥꯎꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯍꯥꯏ ꯌꯥꯔꯦ ꯃꯨꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯨꯅꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯁꯛꯇꯥꯛꯁꯦ ꯀꯗꯥꯏ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯑꯣ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪ ꯏꯁꯤꯡ ꯌꯥꯎꯔꯝꯗꯕꯒꯤ ꯐꯕꯅꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪ ꯉꯁꯥꯏꯅꯅꯦ ꯎꯠ ꯑꯣꯜꯂꯗꯕꯅꯤ ꯁꯤꯌꯥ ꯊꯕꯛ ꯀꯥꯁꯨ ꯇꯧꯔꯤꯌꯦ ꯁꯦꯠ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯛꯇꯅ ꯆꯪꯉꯣ ꯀꯌꯥꯗ ꯃꯤ ꯎꯁꯤꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡꯅꯣꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯃꯃꯥ ꯐꯠꯇꯕꯤꯅ ꯄꯣꯛꯄ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯁꯤ ꯉꯥꯡ ꯂꯩꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ ꯀꯩ ꯂꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯣꯡꯁꯪꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯥꯎꯒꯜꯂꯕ ꯗꯨꯔꯚꯥꯁꯥ ꯃꯨꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯔꯩ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯇꯧꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯗꯨꯔꯚꯥꯁꯥ ꯃꯨꯅꯤꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯙꯤꯇꯔꯥꯁꯇ꯭ꯔꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯗꯨꯔꯚꯥꯁꯥ ꯃꯨꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯤꯔꯤ ꯍꯔꯤꯒꯤ ꯅꯥꯝꯕꯨ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯍꯔꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯙꯤꯇꯔꯥꯁꯇ꯭ꯔꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯥꯏ ꯔꯥꯖꯟ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯁꯤ ꯑꯐ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯃꯥꯟꯗꯦ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯅꯪꯕꯣ ꯏꯌꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯎ ꯃꯪꯒꯣꯜꯒꯨꯝꯅ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯃꯤꯇꯥꯡ ꯊꯧꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅꯤꯅꯦ ꯃꯤꯁꯇꯔ ꯗꯨꯔꯚꯥꯁꯥ ꯃꯨꯅꯤ ꯑꯟꯗꯔꯁꯇꯦꯟ ꯍꯥꯏ ꯗꯨꯔꯚꯥꯁꯥ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯀꯣꯛ ꯆꯥꯛꯄ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯒꯟꯕ ꯃꯨꯅꯤꯗꯨꯔꯥ ꯏꯁ ꯀꯔꯝꯕꯅꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯃꯥꯅꯤꯅꯦꯍꯦ ꯃꯨꯅꯤꯗꯦꯕ ꯅꯪꯅ ꯑꯩ ꯈꯣꯏꯔꯨꯝꯖꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩ ꯚꯛꯇꯤ ꯀꯠꯆꯔꯤ ꯀꯅꯥ ꯂꯩ ꯃꯨꯅꯤꯗꯦꯕꯒꯤ ꯐꯝꯅꯅꯕ VIP ꯁꯣꯐꯥꯗꯨ ꯊꯥꯡꯗꯣꯔꯛꯎꯗꯅ ꯑꯗꯣ ꯈꯣꯏꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖ VIPꯒꯤ ꯁꯣꯐꯥꯗꯨ ꯅꯆꯥ ꯌꯥꯏꯃ ꯚꯤꯝꯅ ꯉꯔꯥꯡ TV ꯌꯦꯡꯕ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯐꯝꯁꯤꯟꯅꯔꯒ ꯂꯣꯟꯅ ꯊꯨꯗꯦꯛꯂꯝꯃꯦ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖ ꯑꯦꯃꯥꯖꯣꯟꯗꯒꯤꯗꯤ ꯀꯛꯆꯈ꯭ꯔꯦ ꯉꯁꯤ ꯍꯨꯝꯅꯤ ꯂꯩꯔꯒ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯃ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧ ꯏꯌꯥ ꯋꯥ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯃꯆꯥ ꯐꯅꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖ ꯑꯩ ꯂꯧꯊꯣꯛꯆꯔꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏ ꯃꯨꯅꯤ ꯉꯥꯛꯇꯪ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯨꯀꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄꯔꯞ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯑꯗꯨ ꯃꯨꯅꯤꯗꯦꯕꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅ ꯅꯤꯡꯊꯨꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯒ ꯇꯥꯎ ꯔꯥꯖꯟ ꯑꯩꯁꯦ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯖꯪꯒꯜ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯥꯗ ꯊꯛꯇꯅ ꯂꯥꯏ ꯅꯤꯡꯂꯨꯕꯗꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯣꯂꯥꯞꯁ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯏꯅꯔꯖꯤ ꯄꯤꯀꯞ ꯇꯧꯅꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯕ꯭ꯔꯍ꯭ꯃ ꯄꯨꯖꯟ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯗꯨꯔꯚꯥꯁꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯦꯜꯍꯜꯂꯨ ꯄꯦꯜꯂꯕꯗꯤ ꯕꯣꯔ ꯄꯤꯒꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯦꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯞꯈꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ ꯆꯤꯡꯅꯕꯤꯒꯅꯨ ꯃꯨꯅꯤꯗꯦꯕ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯨꯅꯤꯗꯦꯕꯒꯤ ꯄꯦꯟꯅꯅꯕ ꯇꯧꯖꯒꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯐꯔꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩ ꯕ꯭ꯔꯍ꯭ꯃ ꯒꯣꯔꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯒꯦꯀꯣ ꯐꯅꯤ ꯃꯨꯅꯤꯗꯦꯕ ꯀꯞꯈꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ ꯒꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕꯒꯁꯨ ꯁꯥꯔꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁ꯭ꯄꯦꯁꯤꯌꯦꯜ ꯐꯣꯔꯁꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯃ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯑꯒ ꯐꯨꯗꯦꯛ ꯍꯟꯕꯗ
hui yengaw chiang gani di khangdriye Maharaj kanano ai ni Maharaj sokri haibadu puthora e hai napada phamalu cho chalo muni ne phapna na bangan na puthor pa yadro ha Maharaj jambung du jadona kwa le ra mu haibu da chilu bani ai yare ai ma na thayam sai ko swai ne wa chen chen ngang kanu chalo na thok tok cho phani ning thau asi haiduna sakhi maduda Dhritarashtra na khali muni gi sebasi kanana tawhansi ke ai gi isa sing asidi gemnai chuba ngaktani aduna hayeng bera kana rakani aduna ti kana kausi ge hai bim khorage aduna farani hai minai kana lai gi nei nanai ai lei jei chalu bim kaucho chalu thilabani hoi he nangni karino acha ai gi jin thakta ngakpi gani ningthau ai chachare asumna ningthau Dhritarashtra gi manai aduna bim chinbu kauba lakhi masigi matung bim gi manak jawraga bimda manai aduna napal ningthau kahuri haina tamlari aruda bimna kari wabu ojiba jano haiduna manai aduga konana kunung tamna laklei aduga mapal Maharaj Dhritarashtra da kari maramgi mabu kauribano haina hanglari maduda Dhritarashtra na Durvasa muni seba tawhandabagi kaubani haina bimda hairi maduda bimsu yaduna bim muni Durvasa ge manakta lai aduga bimna Durvasa da Munidev pandopki yaima hakkumna pangal kanba bim sena khoirumjariye yaima law ai ge sebasi nangna tawba matarabra hoi Munidev ai ne hekta honajaraga haidana hochi leibani ye phai adodi fare aisu ganga snan tarurage nangsu sak injang thongna ba sing hawai maroi mapang singdo semammo phani Munidev asumna hainarba matung Munidev to iujaba chakhrei somda bimna sing chak mayam ama on sinduna thamlei ngai hak lerba matung Munidev do laklei maruda bimna thong thaknabagi sem saramliba sing mayam adu ubada Durvasa muniti thabak phukhrei aduga hai imai pema hai bim asuk yamba sing sidi kadaudiba ha nati samu sakau gadori bro karino ne masigi muni sina harisi ma gi sibu seba tawriba igi sak saru ha poi haiba chala Munidev na thungadoriba sak asi sebari igi di ha poidro hai angau bau nangi di kari ki haptani sing si yamali haibani ne hei kon phengana ban nataba mi gi bhim nangbo Munidev sebari igi sak hapi gani hairabati sing si thongbiro wa yamna ngana bagi mathau tadi hai lemari karana zabini ha o gamal laidana pijani sunati pambu haiwani masi musi wa yam nganghi bim mai ki khupa fa pasina pa hongne khajillatna ba phangna machi lamaga swai tane wani hai karino murum solibadubo sing si khaidu u haibani ne Munidev ki thongpham thokpado adam thongbiyo ai lemhan jaroi phai ai nang piriba sing mayam sei ai khwang nar sunana thongani aduga loina saba ngamdrabadi nang moni ei bori mada to sar tawbagi nakokta haire khangu ye Munidev lembadi hayunu si phaudune pukse thanda toksa gadoribani phare adudi ai sak thonglage ko honabi Munidev nanai ne maroi menjarake asumna bim amati Durvasa ngehak ningai changdanarba matung sak thuminaduna chaminaki madugi matung haujik chakcha toklei munidu ugi ukha amata phaksang ama tharaga chakcha tokpagi ngehak pothari maruda bimdu parap laklaga Munidev tumabro tumdene tumgi talomlibani o ado Munidev kwasi hana sabigadra ha yaina sak tokpasi kwa matap amatang saningi basu ko saningi nang Munidev somda lejare ado bimsen noibu kamai hingiba namana kari honariba Munidev ai amati iyamba inauksing loina mai tamli phaine tamgadabani aduga aikhoi imana aikhoi gi mamangi khonang khonduda lumai panaraga sara taliye Munidev phai honagadami thabak chilhau thiba yade ko hoi Munidev
Sibadi yadabnina ngamna ngamna ba hingi haitare. Ado Bim, ai nangi waritu tarubada yam tumninge. Nang Munidep ngahaka tumge aduna humai khara humu ha. Hoi Munidep tumbiro. Asumna Munidep do Bimda humai humu hairamlaga mahak ningaidana tumthakri adubu tansa aduda Munido humak anapi kanglai. Madu ubada Bimna. Hais Muni sidi human irujredana. Masigi friend masa asina humbasinati nganam tunam jada. Masidi imungdagi yangkok loktuaga hekta hummage. Asi kalladuna Bimna imungdagi yangkok loktu luraga Munideba aduda humai humki. Asumna akan ba sahum amagaloina humai humakwa aduda Munideba do khangtuna hawalakli. Hai Bim, kayo nang toriba natti humai bu tu kan humba hauna bro. Iya. Humai sisu yangkok nani ne. Ai lore. Munideb na tummaduda humang yamna saubudagi aina khara phanaba haidana khara pakwa yangkoksi oina honajabani kari kairagi Munideb. Adugira phai hai ado matungdi yangkokna mida humai humba phatti ko humganu fare nang humai humba to adugi mahut haying tungbu oina khara talu phagani Munideb amuk tungkhreni he Munideb si sagyam thongbasida wabadi khara warabajani haima karomdagino haying ama pharak taraisina mema Muni ni nakhangsida tungkhreni hera Bimmana seba tawriba Munidebada haying machamana Munigi mamasida nituna sanabaga su sari masi aige thamore yaningdeba masiti khubak ne thajanba asi hairaga Bimna nungane tumliba Durvasa Munigi mamaida tongliba haying aduda khubakna tharibani haiduna thajilli adubu Bimgi adu kankraba sapu aduna haying adubudi hatle haibabu Muni adudi yaima haina amuktang lauramlaga gyan mangkhri maruda Bimna is kamai tongisidi Munideba sidi koma da laikhredana tongisidi tairina kangadra sumjina kangadra hais masida baltinda yawrbi singasina hekta honarage asi khanduna Bimna partin adol lauraga partin aduda yawriba isin mayamdo Munideba aduda jwa launa haithaki maruda Munideba do laibak phabna gyan laklei mahana gyan lakpada Bimda yamna chairami hai Bim kariro nang toriba ha nati mi bu tumlingeda adu kanne jaiba hona bro nang aibo hanada plan to bro seng hayu kadai Munideb wakal do tayunare Munigi maida haying ama tumududa aina hatke haiduna tobada khara hendin kibani thada jaga yingbiu Munideb tu haying du selere karai biru yenge sagi haru Munideb hai charoi ne haying bu krana janage ne nang bu chabro chade aduni karai piru masigi haying si masi asumna Munideb aduna yamna sauna haying ado nikhaiki aduga yaima ai ngahaka tumge natrabadi ai yamna ware hai humai humunu haying su talanu ko hoi Munideb tumbiyu asumna hairamaga Munideb do amuk tumki adubu ngehak tumbaga khanghau hawalai maruda Bimna kaidoroge Munideb haiduna hangi maduda Munidebna yaiba ai tumba yadre mihunse chingkhat khrabar kaino khangde aduna nangona tumjaro asi haiduna Bimmoina tumki asumna Bimna Durvasa Muni seba torokpa phanayamna kuirakli somda Durvasa Munidi Bimgi chakyam thongba laknabata wawana loiri Brahma bujun tawduna isasi khara thakki haiduna khallubani Bimgi chakyam thongbada aidi punsirodori nati ibanigi marakta minaisi karambanu khangdre haiwani ngasi dagidi sakri hoge khangweda doma asumna Durvasa Munina wakhal tawduna leiringai Bimdo lakli aduga Munideb nasigi saksibu ngalibro kaigino adu hangidi ho lame hai yaima law ngasidi ipa wa ma haike kari wanu Munideb ngasidi ipa sei tulsi daina hairiba sing ado saningi
nangbu tulsi daina gi sing piba ngamgadane kari haiba munidep tulsi daina haiba kana gi masanu pino tudi hai kaino mal ngang sibo hai tulsi daina haibani ne tulsi daina haiba nati masidi nangbu piba ngamgadro ngamni na munidep ai purakese ngai hak lai ngai biramu hai nang ngamdi sote nang ngamgani ko ngamni wani munidep phai phai hek ngamdabda nang aina sab songadabani hai yai kaidi munidep ai chale asi haiduna bimsen magi mabudogi banakta laklei aduga tulsi daina gi sing pinana ba haiki norda mabudoga bimsen da hai kadai dagi tulsi daina gi singune ha nati sing du lupa lakli ban na sabu khangjabro kadai dagi khangdi dei budo google da su phangdi ai matha sare bai budo hai munna taw budu nangi tulsi daina hari ba sing adudi ai khoi swai da phangba sing nati barman lok ta phangba sing lai gi sing adubu nangna pi ni haidana gap taruriba lore hebungo adu ibudo aibu siu hairoba nati haujiku nati muni di duna somda di sab tawdu gi makhu thangatana ngai hore aibu kaido haibno tawrisi yenguni mase hai ai wa haige ai gi da khara khajik teram khigani madu pukhro aina phawba sa ta makai timche kut kut jolaga yenglaga leiribani madu pukhro ko hoi phari budo maduni hekta walo shinarurage ai chale budo asumna bim sendu mabudogdagi sing kharadu puduna munigi manakta laklei aduga munida pirami maruda munina senga to sumle khanglabadagi sak thongba sangkhei asumna namit adudi bim nanthokhi mathangi ayupni maduda su Drubasa munina sakri ama amuk taraklei hai bim ngasi di pa samudra phenagi sing saningi madu nangbu piba ngamgadro kari wanu ne munide piu haraga lore ngamgadra haisibu kaino sodina pujarake ai chale munide asum haira maka ngasi su bim sento mabudoge manakta lakli aduga hairari maduda mabudona yerai bungo thokpa natti nangbu samudra phenat he samudra phena haiba singsi nangbu ukrabo kadai rodru ibudo maming taba ngasi na hanbani aduga nangna pini hayoriba walakhi salo nangna thokpa khumuso nangi samudra phena haibadudi laigi singni muni nangbu wahan ge haidana chakri tawlibani ne nangna masida is harau ga chelaidana chalo muni nai bu warana ba sinbu werabako phai khangani dana ma ibudau mana ngamaga ayu langa sanu aina ngamnaga ma bulaknage marakasida ibudau ga aiga ulai haibase ibudau na moni da takanu ai chale goodbye kayu ma thtorumsina masi leina henjilamedana asumna bimdu mubudau bismagi manaktagi thoroklaga chana khalli ai hauchi kaidongni muni di budu sambal marumdagi lumlaga naurina kapaga tankrasine adu siyaroi Kuna khangnarati mathong charoida ngai khuni hais kinom la ai kinom la yes good idea madu hekta hairage adudi ai ipan maharaj ki pukai da chalage asumna khallaga bimdo dista rashtra gi manakta chakhi madu ki matung mahana sing khara puraga drubasa muni gi manakta laklei aduga sing ado pirami munide sing haibadu sida lejari yaima kadai hi yaima sidi lui napa gi samudra phenara sidi tawthabi gi singni ne nang si aingon print tori bro kainu ni muni de nana yene pujarakli ba sing asi samudra phenani namit tang bro hai bim ai ba pangmani khalli bro nang na purakli ba si masi samudra phena nati masi tawthabi gi singni ne hu adu tawthabi du ne samudra phena hai si kainu khangdi ngai ko kamdungna tawthabi si samudra phena oriba hayu haijagi muni de nana du tasilu samudra haibati samudra gi ithak ipomduni aduga phena haibana kongoni adu oiba taragadi samudra gi ithakta kongona tawbugumna tawga hobungamba phauti tawthabini aduna masisu samudra phena kongna badi muni de aduna masi pujalaki bani summe fare adudi ai sak thonglukhige ko hunabiu nasadi sak loba ngaijarage asumna
wari sanarba matung munidu sak thongba sangkhri adubu munidu yamnadi sauningki numit aduma haukhri mathangki nongali marudasu munina bimda sakri ama tawduna mahaku amuk sap sonanaba tanja ngairi ngarang di mana ngamdana ibu tauktabi ki sing pijaba khangani dana ngasidi mana ngamroidaba kari haisiga khangani dana ma asumna khallingai bimdu lai aduga karem naraga munide ngarang gi samudra phenatu kamdu bibage ngasi su adum thomgadori bro hai yaima yare ipane ware madugi wafamdo het tabagane tauktab thulamliba scientist to makhori charamdu metlaga haningi hera munideb no wa soijabani munidebna lairebaki samudra phenadu poro hairabati pharoidro adu warabadi aina madu pirodro magi brahma haibududi aina mahi tambi khibani magi youtube channel gadu aina sembi khibani ne semamman aina paw amatang pi khibada channel thilakadabudubu manadi ai hek ubaga iyamba hadana konbu wo thangbu wo amuk toiba mahani yare yaima pakchil laktre adu saruk wa haige ngasi na mukari wa se ai haige ngasi di kamdai nu haiba sannadu gi sangom chaningi madu nangbu piba ngamgadrane ngamoine sak nangbu ngamni munide ai se tawgita ngamiba bimni haibasi munidebna khangbidrene fare ai chale munide ai ngaiko hai yaima ngaiko nangna sangom porakpada sannado yarukadabani madu natrabati sangom thapadi laradana ne ut ongani ko fare munide aine sanne kene pulab hekta pujarage chale asi haiduna bim sendu mabudo bismagi panakta chenki maruda somda durwasana khali khadak tawba ngang ngasi ti kap khaidana hap taradana sandu het poraktabadaba boom langsilaga ut olange khangani dana he mina taragaisi angaw malani changhorage somda bimdu mabudogi manak jarok lei bimna taha chilakpa aduda bismana hai kedore kanagi kariya mukhra lurage ha nang da senabadane ai sei nupi thiba khangwedori hayo kedora ba ibudau kamdai nupiyu kari kamdai nupiyo hai aduge sandodi swaida phangiba mamolege sanjannate budu sidi migi saragada basista munina seba tawriba amatta ngariba kauni nangna molida adu pige hairuro hoido hairure adu kamai tawsigi do kamai tawnigi sijaba taredana chindol leiton phaba nathundi konggong lauraga gap tawradi sijaba chopan nangba taredana chalo matha sana ne munidi bagi banatne goroi bungo hoido ai chale asi hairam laga bim sendo matha sana sukhi hais aigi inawoi lai woina toba krishna leiko mangon de hekta hairage adudi aswai de hekta korage ho krishna asamna bimna korpa da krishna da prap lai aduga dada yaima kedurage inawoi bungo sumdo buni asi hairga drubasa munina hairakpa san adugi wari pumba tammi maruda krishnana hera da yaima adugi bu ai lerisi ubidrabro se amta haduse ai san onge ha kai haiba prabu san onge haiba ya gadrone basiduga hai ai power pai haibasi nang khanglibu natro ha handuse hai ngaiko wa mati haige huron munina sanse piyo he khairaba nang piba yade ko piroida aibu ngobro na nang sengadi piroi ko paru matamdugi wadubu hojik kamaina haidinu aibu laidona hoine chumini dusu pare ai sanolage ko asumna krishnana olaba kamdainu ki san ato singduna rubasa punni ki manakta laklei maduda bhimna muni hek ubada ho munide san pure mapanda thoro tumbaga chabaga tawduna hek leida yaima ai thore asida alu yumlakpa khabarama sum parambari kadai sandi asida lerisi kamdaina sanduni munide asibo is
mayang ikan kangadana mande he ai skin toroga amukta yenge hai kairuni not result phone thari basiba muni de yengba haitrabo hai chumme nangi se kamdai nuni mandi he as mani mi muni de thajadraga ai kauge se hai kamdai nu to kumisidi fare adodi sangom summo sak thingkhini hoi muni de asamna handaki matang asisu krishnana kanbiduna si hotri madugi matung sangom lawraga drubasa munina bhimda san atwa mangonde piyu hairi maruda bhimna harau piki adubu bhimna airi munige seba lakpani aduna sange seba tawba ngamloi hairi wafam maruda munina mawuna tawjarage haina yanari madugi matung san atwa napi hoba jaga amata usuk jesenduna punduna thanami aduga makoi anidi sakhumda changduna sak thongli madugi matung drubasa munina mapanda amuk thoraktuna san adubu sek torpadadi leiramdri maruda munina bhimda thiminanaba haiki adubu bhimna yakhidi munidev aidi ngasai haijabaduni aidi thiba ngamoi haidana natti aibu san cheba lakpa khambro hai nangi khamba khamnu phunabagi warido ngai khone san leitri haibani ne khangde munidev aigidi san singbiro haisini hojikta mangkhibagi matha sari aduga san singone asi hairamaga imuga sanki maruda bhimna munidev tasin nadri se yengune matung manau ne sakri tawraba aidiba san singu hekta haigedamni bhimna san singu haina hairakpa aduda imungdagi munina kari san singju karai dagi san singju ro nana diba asapna hainaraga numituma haukhre masidagi munido amuk hanna bhimda chaki tawrokkhidri matam kharage matungni numittu ekadasi numitni munina bhimda numit aduma sara henaba hairami maruda bhimna ahan bada yaramdi adubu kono thangda yari numit aduma haukhre mathangi ayukni bhimdi phamungda leiri ngarang chara helubagi ware haiduna adumak phamungda leiri adubu munidi ayuki sak thonganaba iru jaruraga sak thongkhre numittum munina hawai phutli madu munba ngaibu oina lai ningthok uge khanduna muni adudi lai ningduna leiri adubu somdadi hawai ado patharakli maruda bhimna haima masi hawai se pathareni game sisu hojilugum tau munidev hawai se pathare ase gas ka loi mut patare mi munidev ta dine tawrise masina sum pathakhradi loina mangani ai hekta hogalegeda blanket sisu planlin tawrise asamna bhimna phamungdagi songtharaklaga khabai paiduna hawai otpa do munina imung changlakpada ure maruda munina oh my god hai kon phingna ba nataba mi gi bhim munidev kayuna na tawribase munidev hawai ulambani ya chacha hawai ulambani gaina haijaba sari aina somda siri hari de kadnaba asuk thawai yawa thongiba hawai asu nangna blanket na kaine paitharaga wolam liba sibu kaino haibani nang siri aina ut olan batare do munidev kariguma munidev ni singdu sairaga mantra solaba yengu aina segap na sapag pai ba injang asaba sina na mai da hajil lekadabri khangu ngaiko thamune nangi uyando amka thamu adodi munidev aisu uyan thamge munidev su isingi khujai do thamu hai khujai hayuni kamandalu hayune ye munidev kamandalu wegera alu gali wegera thamu haide thamu phare thamge se nati karigino bonang ir phawa lujri bonang na sak thonglam liba sibo hera munidev aine hena taliponi nati hawai thonglamaga lai ningna leithokpa muni gi koktubu madrapo chabo ninghauru dongna kaino khangdiba khabai siga sigap sigatani aina sokpa injang sidi soktabanina lai da katpa yagini khabi ga sigut ka sidi iru jarurage adu chamthorage hai yaima mado ipa yaba ngamoi nangna yai hairabanina nang kalu karigumba ai gi bungona lopirapati phai natrapati kaya nungaroi koibuwa phare ai hekta kachage asi haiduna bimchen ado iru jaba chakri
ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯚꯤꯝꯗꯣ ꯏꯔꯨꯖꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯀꯔꯛꯂꯒ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯊꯥ ꯊꯥꯖꯗꯅ ꯚꯤꯝꯅ ꯀꯠꯂꯤꯕ ꯆꯥꯛ ꯏꯟꯖꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯀ꯭ꯔꯤꯁꯅ ꯃꯁꯥꯃꯛ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯆꯥꯔꯔꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯗꯨꯔꯚꯥꯁꯥ ꯃꯨꯅꯤꯅ ꯍꯩꯃꯥ ꯆꯥꯏꯌꯦ ꯑꯩꯅ ꯀꯠꯄꯗꯅ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯒ ꯚꯤꯝꯅ ꯀꯠꯄꯗꯅ ꯆꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯦꯍꯦ ꯑꯩ ꯀꯥꯟꯗꯦ ꯀ꯭ꯔꯤꯁꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯉꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯈꯣꯏꯔꯝꯖꯍꯧꯒꯦ ꯍꯣ ꯀ꯭ꯔꯤꯁꯅ ꯖꯥꯏ ꯍꯥꯏ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯃꯤꯅ ꯆꯥꯔꯤ ꯊꯛꯏ ꯉꯁꯤꯗ ꯄꯥꯛꯊꯔꯛꯏꯁꯤꯅ ꯄ꯭ꯔꯚꯨ ꯑꯩꯅ ꯗꯨꯔꯚꯥꯁꯥꯅꯦ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ ꯃꯨꯅꯤ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯤ ꯍꯥ ꯄ꯭ꯔꯚꯨꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯑꯔꯦꯝꯕꯗꯣ ꯈꯖꯤꯛꯇ ꯆꯥꯖꯒꯦ ꯍꯥ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕꯁꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯁꯥꯡꯉꯤꯗ꯭ꯔꯣ ꯐꯩ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯗꯗꯥ ꯌꯥꯏꯃꯒꯤꯅꯦꯗꯅ ꯈꯔ ꯈꯥꯛꯑꯝꯕꯅꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯅꯔꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯦꯀꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯀ꯭ꯔꯤꯁꯅꯗꯣ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯨꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏ ꯚꯤꯝ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯥꯛꯇꯣ ꯈꯔ ꯄꯤꯔꯛꯑꯣ ꯀꯩꯅꯣꯗ ꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤꯅꯤ ꯃꯤ ꯀ꯭ꯔꯤꯁꯅꯅ ꯈꯛꯄꯤꯔꯝꯕ ꯑꯗꯩ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯛꯑꯅꯤ ꯀ꯭ꯔꯤꯁꯅꯅ 이번에 ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯧ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯀ꯭ꯔꯤꯁꯅꯒ ꯆꯥꯔꯨꯔꯣ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯩ ꯅꯪ ꯂꯨꯈꯝ ꯁꯥꯔꯛꯑꯅꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯄꯥꯏꯔꯛꯑꯒꯦ ꯁꯥꯞ ꯁꯣꯜꯂꯒꯦ ꯄ꯭ꯔꯦꯡ ꯇꯧꯕꯅꯤꯕ ꯃꯨꯅꯤꯗꯦꯕ ꯁꯥꯎꯒꯟꯕꯁꯤꯅꯕ ꯑꯁꯦ ꯁꯣꯝꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯚꯤꯝꯅ ꯃꯨꯅꯤꯗ ꯆꯥꯛ ꯈꯔ ꯈꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯨꯅꯤꯅ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯪꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯉꯨ ꯅꯪꯅ ꯀꯠꯄꯅ ꯂꯥꯏꯅ ꯂꯧꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯚꯤꯝꯕꯨ ꯄꯨꯖꯥꯔꯤ ꯐꯝ ꯍꯥꯞꯈꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯃ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛꯅꯤ ꯚꯤꯝꯗꯨ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯃꯨꯅꯤꯗ ꯆꯥꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯨꯅꯤꯅ ꯑꯩ ꯏꯔꯨꯖꯔꯨꯈꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯗꯨꯗ ꯚꯤꯝꯅ ꯃꯨꯅꯤꯁꯤꯗꯤ ꯏꯔꯨꯖꯔꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯔꯣꯝꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯨꯅꯤꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯔꯣꯝꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯚꯤꯝꯅ ꯃꯥꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯕꯗ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯈꯥꯕꯩ ꯆꯦꯒꯞ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡꯗ ꯌꯥꯟꯁꯤꯟꯕ ꯌꯥꯎ ꯃꯉꯛꯇ ꯌꯥꯟꯁꯤꯟꯕ ꯌꯥꯎ ꯆꯐꯨ ꯎꯌꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯄꯨꯂꯞ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯒ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯨꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏ ꯒꯙꯥ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯂꯦꯅꯦ ꯍꯥꯏ ꯒꯙꯥ ꯏꯍꯦ ꯁꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏ ꯚꯤꯝ ꯃꯨꯅꯤꯗꯦꯕ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨꯗꯤ ꯃꯨꯅꯤꯗꯦꯕꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯔꯣꯝꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯆꯕꯅꯤ आदा तबदो आई हाइनद्रबा फरे आइसु हाइनद्रे थमु उखुसिदा स्वासिदने पुलप होनरसी असमना मुनिदेव अमदी भीम चाक चामिनखि मदु लोरगा मुनिना फरे याइमा ngasiदगी आइसु हानख्रगे अदबु नंगोंदैन पिरंगदबा बोर्डी ngasiदगी इकुइ कुइदना नखोइ चामा मंगा लान तौगदोरी मदुदा नखोइ नंगमजुदुना नोइ नामासे सेवा तौब ngamजरो आई चले हाइस मुनि की बोर्ड हाउते है वारी असी मतंग से लोजरी वारी असिना ममिंग लेरबा लोक्सिंग की पुकई ओरिबा महाभारत की वारी अदुपु करेम कथाइनबा उसितबगे वखल जाउजदी अदुक मयाम के नुंगाइनबा मॉडर्न फॉर्म दा लीजबनी असोइबा अरानबा खिबि नाकपिगनी मयाम बाबता अमुक हन्ना इकुंगोना खोरुमजरी।